فمضى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمن معه من الصحابة، وكانوا 64 من المهاجرين وبقية العدد من الأنصار. وكان لواء غزوة بدر مع سيدنا مصعب بن عمير، لأنه أول من هاجر إلى المدينة المنورة من مكة المكرمة ليفقه الناس حتى يمهد لمجيء النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وكان لواء المهاجرين هذا كان لواء مصعب أبيض، وكان هناك لواءان أسودان، لواء المهاجرين ولواء الأنصار. لواء المهاجرين مع سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، وهو إذ ذاك في 20 سنة. ولواء الأنصار الأوس والخزرج مع سيدنا سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنهم أجمعين. فموضوع هذا البياض السلام، لأن نحن نقدم دعوة السلام، لا نقدم دعوة الحرب. آمنوا بالله باليوم الآخر، ارجعوا إلى مكارم الأخلاق، وانصتوا لما قال الله سبحانه وتعالى. فنحن لا نريد القتال. والسواد إشارة للعزة والسؤدد، لهذا كان اللواء الرسمي كان الأبيض، ولواء عن يمينه وعن يساره أسودان، أي للعزة والنصرة والسؤدد. Kemudian Nabi meneruskan perjalanan menuju Kampung Badar. Beliau membawa pasukan tadi 313, 64 diantaranya adalah sahabat muhajirin, sisanya adalah sahabat ansor. Jadi sahabat ansor lebih banyak, sahabat muhajirin waktu itu ada 64. Dan beliau waktu perang Badar itu memiliki 3 bendera perang. Jadi 3 bendera, membawa 3 bendera. Bendera utamanya berwarna putih, kemudian ada bendera kanan kiri berwarna hitam. Jadi ada 3 bendera. Satu bendera utama berwarna putih yang dipegang oleh Sayyidina Mus'ab bin Umair. Kenapa diberikan pada beliau? Karena beliau inilah sahabat yang pertama kali hijrah dari Mekah menuju Madinah untuk ngajari masyarakat Madinah biar siap nanti ketika Nabi datang. Kemudian ada 2 bendera lain yang berwarna hitam. Satu bendera untuk sahabat Ansar, satu bendera untuk sahabat Muhajirin. Bendera hitam untuk sahabat Muhajirin dipegang oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang waktu itu masih berusia 20 tahun. Sementara bendera sahabat Ansar dipegang oleh Sayyidina Sa'ad bin Mu'ad. Bendera utamanya putih. Kenapa? Bendera putih ini adalah bendera perdamaian. Ini untuk mengisyaratkan bahwa apa? Kita datang bukan untuk perang. Kita datang untuk menyebarkan perdamaian. Karena itu bendera utama yang ada di depan berwarna putih, bukan warna hitam. Isyarah bahwa kita datang untuk membawa kedamaian. Kalian mau diajak dakwah dengan baik-baik, nggak ada perang. Tapi kalau dihalang-halangi, jangan macam-macam. Itu. Jadi bendera putih isyarat perdamaian, sementara bendera hitam isyarat kekuatan dan kepemimpinan. Itu. Jadi itu bendera utamanya putih dan 2 bendera yang lain berwarna hitam. والنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في أثناء الطريق أرسل طليعة لاستكشاف الأحوال وينظر أين العدو صار منهم بعيدا أم قريبا، فأرسل 2 فنزل حتى وصل بدر وعلم مكان القوم، فاستسقيا من الماء وأخذ ما زاد من الماء وذهب. وجاء أبو سفيان يستحسس من الأمر فوجد رجلا عند الماء، قال: أحد رأيته هنا؟ قال: لا، ما رأيت أحد، لكنني كان 2 هنا، أخذ ماء وانصرف. فجاء أبو سفيان عند بعر الجمال ويفتته، فنظر فيه نوى من نوى التمر، قال: إن هذه من نوى يثرب، فإن القوم ينزلون على بدر. ففي الحال انصرف جعل بدر عن يساره ورجع إلى جهة البحر.
وأرسل إلى أصحابه من الكفار أن القافلة قد نجت فارجعوا. فلما بلغ الخبر بنو زهرة وكان سيدهم الأخنس بن شريف الزهري قال خلاص نحن خرجنا إلى أن نفدي أموالنا وأخونا نوفل كان مع القافلة والآن قد نجاه الله فلا حاجة لنا بالقتال. فاسترجعهم أبو جهل فلم يفد استرجاعه لهم ورجعوا ولم يقاتلوا مع الكفار. Sebelum terjadi pertempuran, Nabi ngutus 2 orang untuk melihat situasi. Jadi untuk memata-matai gitu. Jadi untuk melihat di mana posisi orang kafir. Itu. Jadi untuk melacak. Kemudian ada sumur, sampai 2 orang ini ada di sumur, mereka ngambil air. Jadi ngambil air dari sumur itu, kemudian dibawa pergi. Enggak lama setelah mereka pergi, datang Abu Sufyan. Ini kepala rombongan dagang milik orang kafir Mekah tadi itu. Datang Abu Sufyan juga sama untuk mengamat-amati keadaan. Sampai di sumur itu, dia nanya kepada orang yang ada di sumur, apakah ada orang-orang ada sini? Kata dia, nggak ada siapa-siapa. Cuma tadi ada 2 orang ngambil air ke sini. Kemudian Abu Sufyan ini menemukan ada kotoran onta. Dia mulai curiga, kok ada kotoran onta. Diambil, dihancurkan, ternyata ada biji kurma. Dan biji kurma itu setelah dilihat, oh ini biji kurma Madinah, ini bukan kurma daerah sini, ini biji kurma daerah Madinah. Akhirnya Abu Sufyan langsung paham, oh berarti umat muslimin ada di sekitar sini. Dia paham. Dia langsung kembali ke arah laut, ke tempat dagangannya, dan dia meminta kepada pasukan kafir untuk kembali. Udah, kita kembali saja, nggak ada gunanya kita neruskan perang menghadapi muslimin, tidak ada gunanya. Tujuannya untuk apa? Kita kan mau menyelamatkan dagangan kita. Dagangan kita sudah selamat, udah kita kembali saja. Tapi Abu Jahal dan teman-temannya ngotot untuk terus melanjutkan perjalanan. فلما بلغ النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم قرب بدر أراد أن يسمع كلام أصحابه لأنه ما خرج بهم للقتال إنما خرج بهم للعير فقال لهم العير أحب إليكم من لقاء العدو فقال يا رسول الله بعضهم قال نحن ما خرجنا للقاء العدو ولما بلغهم أخبار العدد الكثير الذي جاء لقتاله إنما خرجنا للعير فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم أشيروا علي معاشر. فقام سيدنا أبو بكر وتكلم بما يثلج الكبد وجلس ودعا له النبي محمد صلى الله عليه وسلم بخير وقال أشيروا علي أيها القوم. فقام سيدنا عمر وتكلم وأثلج الصدر فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم بخير. ثم قام المقداد بن الأسود فقال يا رسول الله امضي بنا حيث ما تريد فوالله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى. إيش قالت؟ اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون ولكننا نقول لك اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون. ففرح النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسر سرورا كثيرا وابتهج وقال اجلس ودعا له بخير ولا زال يقيل أشيروا علي أيها القوم. نعم. Ketika Nabi sudah mendekati daerah Badr, sudah mendekati tempat pertempuran, Nabi mengumpulkan sahabatnya dan ditanyai. Karena apa? Karena memang Nabi ngajak sahabatnya pertama ini bukan untuk perang. Nabi ngajak sahabatnya, sebagaimana tadi sudah dijelaskan, untuk menghadang rombongan dagang yang mereka merampas harta umat muslimin yang ada di Mekah. Jadi Nabi ingin mengambil harta umat muslimin sebagiannya yang dirampas oleh orang kafir Mekah. Jadi tujuannya bukan untuk perang, ketemu pasukan perang dengan persenjataan yang lengkap, enggak, mau menghadang para pedagang gitu aja. Tapi ternyata kenyataan berbicara lain. Pedagangnya selamat, rombongan dagangnya selamat, malah yang datang pasukan perang yang jumlahnya sangat banyak, berlipat 3 kali lipat dibanding jumlah muslimin, 3 kali lipat lebih, dan menggunakan senjata lengkap. Sementara umat Islam tidak bawa senjata,
jumlahnya juga sedikit. Akhirnya Nabi ngumpulkan mereka, minta saran mereka. Nah, jadi Nabi kemudian ngasih isyarat pada mereka, aku kepingin mendengar tanggapan kalian, komentar kalian, gimana kita ini kita mau berhadapan dengan pasukan yang sangat banyak ini, senjatanya lengkap, gimana? Akhirnya Sayyidina Abu Bakar berdiri berbicara mewakili umat Islam yang ada, para sahabat saat itu. Sayyidina Abu Bakar berbicara dengan pembicaraan yang sangat membahagiakan Nabi. Setelah berbicara, intinya mendukung sepenuhnya. Setelah berbicara, beliau duduk kembali dan Nabi mendoakan baik. Setelah itu Nabi, ayo ya apa pendapat kalian? Jadi mancing-mancing pendapat tadi kan yang berbicara Sayyidina Abu Bakar. Jangan-jangan ini pendapat pribadi, yang lain tidak begitu. Mancing-mancing, apa pendapat kalian? Sayyidina Umar berdiri, berbicara sama, berbicara mendukung total dan membuat Nabi bergembira. Setelah itu beliau duduk dan didoakan baik oleh Nabi. Nabi kembali lagi, ya apa pendapat kalian? Berdiri lagi orang ketiga, yaitu sahabat Al-Miqdad bin Al-Aswad. Beliau juga sama, mendukung penuh apa yang mau dilakukan oleh Nabi. Wahai Rasulullah, kami siap mendukung Anda kemanapun Anda inginkan. Apapun yang Anda inginkan, kami siap mendukung Rasulullah. Kami tidak akan berkata seperti orang-orang Bani Israel. Orang-orang Bani Israel ketika diajak jihad perang bersama oleh Nabi Musa, melihat musuhnya berat, orang-orang Bani Israel ngomong, fadhaban tawarabbuka inna hahuna qaidun. Musa, kamu pergi sana sama Tuhanmu. Kami tidak ikut-ikut, kami di sini aja. Musuh tidak seimbang gini. Ente pergi sama Tuhan ente. Kita tidak ikut-ikut. Kami tidak akan berkata seperti itu Rasulullah. Tapi kami akan mengatakan idhaban tawarabbuka inna ma'akuma muqatilun. Pergilah Anda wahai Rasulullah bersama Tuhan Anda dan kami siap mendukung total. Setelah mendengar sabda Sayyidina Al-Miqdad, Nabi pun senang dan mendoakan baik. Tapi Nabi tetap mancing-mancing itu, ayo ya apa komentar kalian? Jadi mancing, masih ada orang yang dituju gitu. نعم فقال أشيروا علي أيها الناس فقال بعض الأنصار كأنه يريدكم أي معاشر الأنصار لأنكم عاهدتم النبي محمد صلى الله عليه وسلم في بيعة العقبة أن تنصروه في المدينة المنورة ولم تعاهدوه على النصرة في خارج المدينة المنورة فأراد أن يسمع كلاما من الأنصار فقام سيد الأنصار سعد بن معاذ فقال يا رسول الله كأنك تريدنا بهذا الكلام قال أجل أنا أريدكم هذا الكلام قال والله يا رسول الله لقد آمنا بك وصدقناك وأعطيناك على ذلك العهود والمواثيق ولعلك أردت أمرا فأراد الله أمرا آخر أردت خروجا للعير فوقع أنها قد فاتت العير والآن صار النفير أي لقاء العدو فامضي إلى حيث أمرك الله سبحانه وتعالى فوالله لو خضت بنا ثبج هذا البحر لخضناه معك ولا نبالي فخذ من أموالنا ما تشاء وما أخذت من أموالنا أحب إلينا مما تركت وأتى بكلام بليغ سيدنا سعد بن معاذ فسر وجه النبي محمد صلى الله عليه وسلم سرورا كثيرا وكان إذا سر تهلل وجهه كأنه البدر في تمامه صلى الله عليه وآله وسلم فاطمأن خاطر النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأن الأنصار على عهدهم وإن كان تظن أن الأنصار عاهدوا على القتال في المدينة فقط لا فإنهم يفدونك بأنفسهم وأموالهم وأبنائهم وكل ما أعطاهم الله سبحانه وتعالى ففرح النبي محمد صلى الله عليه وسلم من جواب الأنصار فلهذا قرت بهم عين النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Tadi ketika Nabi minta komentar sahabat siap apa enggak untuk perang, yang berdiri Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Miqdad, semuanya dari kalangan muhajirin. Nabi sebenarnya ingin minta pendapat juga dari kalangan sahabat Ansor. Karena apa? Karena dulu ketika baiat ada di Aqabah. Jadi ketika Nabi membaiat orang-orang Ansor, penduduk asli kota Madinah, suku Aus dan Khazraj, itu baiat agar supaya mereka mau melindungi Nabi, membela Nabi di dalam kota Madinah.
bukan di luar kota Madinah. Lah, perang Badar ini terjadi di luar kota Madinah. Nah, karena itu Nabi kepingin mendengar komentar sahabat Ansor. Jangan-jangan mereka gak siap. Akhirnya Sayyidina Sa'ad bin Mu'ad, tokoh sahabat Ansor, itu paham isyarat Nabi. Nabi ini menginginkan komentar kami ini. Akhirnya beliau berdiri, Rasulullah, sepertinya Anda ingin mendengar tanggapan kami Rasulullah. Oh iya benar, aku kepingin mendengar tanggapanmu. Gitu. Akhirnya, wahai Rasulullah, kami telah betul-betul beriman kepada Anda, dan kami membenarkan apapun yang Anda bawa. Dan kami sudah berjanji beberapa kali atas hal itu kepada Anda. Dan barangkali Anda menginginkan sesuatu, tapi Allah menghendaki sesuatu yang lain. Anda kemarin mengajak kami untuk menghadang rombongan para pedagang. Itu maksud Anda ngajak kami. Tapi ternyata Allah menghendaki kami untuk bertemu musuh yang sangat berat dan jumlah sangat besar. Wahai Rasulullah, teruskan langkah Anda sesuai perintah Allah. Wallahi, demi Allah, kalau Anda mengajak kami untuk masuk ke dalam tengah lautan ini, kami akan masuk Rasulullah, tidak bakalan tertinggal. Nah, kemudian, dan kami siap berkorban nyawa dan harta. Anda menginginkan harta kami siap berkorban semuanya Rasulullah. Dan harta yang kami berikan kepada Anda itu lebih kami sukai daripada harta yang kami pegang. Nah, itu. Kemudian beliau berpidato dengan pidato yang sangat menenangkan hati Rasulullah, dan Rasul akhirnya bergembira. Dan Rasulullah itu kalau bergembira, wajahnya itu berseri-seri seperti bulan purnama sallallahu alaihi wasallam. ومضى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى تلك الغزوة العظيمة، غزوة بدر. نعم. فقال لأصحابه سيروا على بركة الله، فإن الله سبحانه وتعالى وعدني إحدى الطائفتين، إما العير وإما النفير، وكأنني أرى مصارع القوم، أي وكأنني أرى أولئك الذين سيقتلون من المشركين في غزوة بدر أراهم أمامي. عين لهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم كل واحد في مكانه. هنا سيقتل أبو جهل، هنا سيقتل أمية، هنا سيقتل الوليد، وهنا شيبة، وهنا عين لهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ببقاعهم، عينها. قال بعض الصحابة رضي الله تعالى عنهم: فذهبنا نرى بعد القتال فلم يتعدى واحدا منهم موضعه الذي عينه له النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهذه معجزة له صلى الله عليه وسلم. كل واحد عين له موضوع الذي سيقتل فيه ويموت فيه، فعين لهم. فحينئذ لما قالوا سيروا على بركة الله، تيقن أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه لا بد من ملاقاة العدو، فدعا الله سبحانه وتعالى النبي محمد صلى الله عليه وسلم لأصحابه وقال: اللهم إنهم حفاة فاحملهم، حفاة فاحملهم، اللهم إنهم جياع فأشبعهم، اللهم إنهم عراة فاكسهم. ودعا لأصحابه بدعوات عظيمة، خص لأهل بدر بهذه الدعوات. فلهذا كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يخص أهل بدر بالتكريم والتعظيم، ويقول: لعل الله اطلع على أهل بدر فقال لهم: اصنعوا ما شئتم فقد غفرت لكم. أي أن أحدهم لا يصر على المعصية ولا يفعل معصية، فإن وقع في ذلك يسرت له التوبة في الحال، وكان محفوظا بحفظ الله سبحانه وتعالى. لكذا كان من شهد بدرا من أصحاب النبي كانوا سادات الصحابة، ومن شهد بدرا من الملائكة كانوا سادات الملائكة في السماء. Kemudian setelah Nabi mendengar komentar para sahabat dan mereka siap mendukung Nabi, akhirnya Nabi pun maju untuk melakukan peperangan yang sangat besar itu. Dan beliau mengatakan pada para sahabat, siru ala barakatillah, ayo majulah kalian, berjalanlah kalian di atas barokah Allah. Ketahuilah sesungguhnya Allah menjanjikan kepadaku salah satu dari dua. Artinya kita pasti menang, kita pasti beruntung.
Allah sudah berjanji padaku untuk ngasih salah satu dua, immal ir imman nafir. Imma rombongan dagang itu yang akan kita dapatkan, dagangannya kita rampas, itu hak kita, atau menang dari pasukan an-nafir, pasukan perang. Jadi Allah sudah berjanji padaku menjamin kemenangan untukku. Bisa jadi kemenangan, kita berhasil mendapatkan dagangan orang kafir Mekah yang merupakan jatah kita, hak kita memang yang dirampas oleh mereka, atau menang melawan pasukan perang mereka. Dan ketahuilah, seolah-olah sekarang sebelum terjadi pertempuran, kata Nabi, aku sudah melihat tempat kematian mereka orang-orang kafir. Nabi pun kemudian menunjuk, Abu Jahal nanti mati di sini, Umayyah nanti mati di sini, Al-Walid mati di sini, kemudian Syaibah mati di sini. Dihitung oleh Nabi beberapa pentolan-pentolan orang kafir Mekah itu nanti matinya di sini. Tunjuk tempatnya langsung. Setelah terjadi pertempuran dan umat Islam menang, orang kafir kalah, sebagian sahabat itu ingin membuktikan. Tadi Nabi nunjuk Abu Jahal matinya di sini, dibuktikan. Ternyata semua persis seperti yang ditunjuk Nabi. Tidak ada yang meleset. Jadi semua yang disebutkan namanya oleh Nabi, semuanya mati dan di tempat yang ditunjuk oleh Nabi. Ini salah satu mukjizat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum perang, Nabi mendoakan dengan doa yang sangat luar biasa untuk para sahabatnya. Di antara doa Nabi adalah, ya Allah, mereka ini para sahabatku ini khufah, tidak punya sendal. Mereka miskin, harta mereka dirampas oleh orang-orang kafir Mekah. Tidak punya apa-apa ada di Madinah. Mereka ini tidak memakai sendal, angkutlah mereka ya Allah. Mereka ini lapar, kenyangkan mereka ya Allah. Mereka ini tidak memiliki pakaian lengkap, beri pakaian yang lengkap untuk mereka ya Allah. Dan Nabi mendoakan doa yang sangat panjang untuk mereka. Dan Nabi memberikan keistimewaan khusus kepada orang-orang yang hadir perang Badar. Di dalam salah satu hadis Nabi pernah mengatakan, Allah ini memberikan perhatian khusus kepada orang-orang yang ikut perang Badar. Dan Allah mengatakan, wahai orang-orang yang ikut perang Badar, lakukan apapun yang kalian mau. Sudah aku ampuni semua dosa-dosa kalian. Ini bukan berarti kemudian mereka mendapat kebebasan untuk maksiat semaunya, enggak. Maksud dari sabda Nabi ini artinya apa? Semua sahabat yang ikut perang Badar itu akan dijaga dari maksiat oleh Allah Subhanahu wa taala di masa yang akan datang. Dosa yang telah lalu diampuni, dan akan dijaga dari dosa-dosa yang akan datang sampai akhirnya mereka meninggalkan dunia. Kalaupun mereka terjerumus ke dalam sebuah kemaksiatan, akan diberi taufik pertolongan oleh Allah untuk bisa bertobat. Jadi tidak ada sahabat yang hadir perang Badar mati masih membawa dosa. Kenapa? Sudah diampuni oleh Allah. Yang dosa yang lalu sudah diampuni, setelah perang Badar dijaga dari maksiat. Kalau ada yang terjerumus dari maksiat, dibantu oleh Allah untuk bertaubat. Jadi sebelum wafat semuanya bertobat dan semuanya tidak ada yang memiliki dosa. Dan orang-orang yang hadir di dalam perang Badar ini orang-orang pilihan, para pemimpin. Sahabat yang ikut perang Badar adalah tokoh sahabat. Malaikat yang ikut perang Badar adalah para tokohnya malaikat. Faja'a hina idzan arsala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tali'atan ukhra ila Badr liyanzuru wa hum sayyidina Ali bin Abi Talib wa sayyidina Zubair bin Al-Awwam wa sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. فوجد هناك اثنان يستسقون من الماء فأخذوهما وجلبوهما إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكان يصلي فكان يضربهما لمن أنتما؟ يقولون نحن نسقي الماء لقريش. فقال أنتما لأبي سفيان. قال احنا ما نعرف أبو سفيان. فيضربوهما لمن أنتم؟ نحن لقريش. فلما كثر الضرب عليهما قالوا بس خلاص نحن لأبي سفيان. فلما سلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم من الصلاة قال سبحان الله لما صدقاكم ضربتوهما ولما كذباكم تركتوهما وإنهم والله لقد صدقاكم وإنهما لقريش يجلبان الماء. فسألهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن عدده الجيش وعن من كان في الجيش وأخذ الأخبار كاملة عن جيش المشركين. فقال أين هم الآن؟ قالوا وراء هذا الكثيب أي بالعدوة القصوى
والصحابة كانوا بالعدوة الدنيا، أي القصوى، أي ما ارتفع من كثيب الرمل، والصحابة في الناحية الأخرى. فهيأ النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم نفسه وأصحابه وشجعهم وحرضهم على الجهاد في سبيل الله سبحانه وتعالى، ليكون معنوية الجيش مرتفعة، ما يكونون فيهم عدم الهمة وعدم العزم. وبشروا قالوا قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض، بشرهم فإنكم إن متم فلكم الجنان ألا التي وعدكم الله، وإن كانت الغلبة لكم فالنصر لكم. ما شاء الله، بشرهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وهكذا كل مؤمن إذا دخل في جهاد في سبيل الله، إما النصر وإما الشهادة في سبيل الله، لكن ليكون ذلك لإعلاء لكلمة الله سبحانه وتعالى، لا لأجل مال ولا شهرة ولا سمعة ولا رياء. Kemudian Nabi ngirim 2 mata-mata lagi. Jadi tadi yang pertama ngirim mata-mata, kemudian beliau ngirim mata-mata lagi, jadi untuk melacak kondisi. Di situ ada sumur, tempat ngambil air. Kita tahu bahwa di sana itu daerah padang pasir, ada sumur, di situ tempat sumber air. Nabi ngirim 2 orang, jadi mata-mata gitu, kemudian pergi ke sumur itu, menemukan ada 2 orang yang sedang ngambil air. Akhirnya ditangkap oleh utusannya Nabi, ditangkap. Milik siapa kalian ini? Artinya budak siapa kalian ini? Kami ini budaknya orang-orang Quraisy. Oh, kalian ini budaknya Abu Sufyan ya. Akhirnya ditangkap. Ditangkap, dibawa ke tempatnya Nabi. Nabi waktu itu sedang sholat. Nah, yang diutus waktu itu Sayyidina Ali, bukan hanya 2 orang yang diutus untuk jadi mata-mata tadi, Sayyidina Ali, Sayyidina Zubair bin Awam, dan Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. 2 orang ditangkap oleh utusan Nabi ini, kemudian dipukuli. Nabi waktu itu sedang sholat, dipukuli. Ayo, milik siapa kalian ini? Kami milik Quraisy. Kalian miliknya Abu Sufyan ya? Bukan, kami tidak kenal Abu Sufyan. Pukuli lagi. Kalian milik Abu Sufyan? Bukan, kami miliknya orang Quraisy. Dipukuli lagi. Sampai akhirnya karena kesakitan dipukuli, akhirnya ya sudah, kami miliknya Abu Sufyan. Padahal mereka bukan miliknya Abu Sufyan, biar gak dipukuli aja. Bertepatan pada saat itu Nabi salam dari sholatnya. Ketika salam, Nabi itu kemudian mengucapkan subhanallah, aneh kalian ini. Orang jujur, ngomong jujur, kalian pukuli. Ketika dia bohong, tidak kalian pukul. Tadi dia ngomong milik orang Quraisy, itu yang benar, itu jujur ya, dia tidak kenal Abu Sufyan. Kalian pukuli. Ketika ngomong milik Abu Sufyan padahal dia bohong, kalian biarkan, aneh kalian ini. Akhirnya Nabi mendekati mereka berdua, tanya-tanya tentang tentara orang kafir Mekah tadi, orang Quraisy. Nanya berapa jumlahnya, siapa saja yang ikut perang. Jadi dilacak betul berita komplit dari mereka seperti apa. Terus Nabi bertanya, sekarang mereka pasukan kafir ada di arah mana? 2 orang ini kemudian berbicara, mereka ada di balik pasir ini. Jadi tumpukan pasir ada di balik situ. Mereka ada di dataran yang lebih tinggi. Sahabat ada di dataran yang agak rendah. Jadi padang pasir nggak rata gitu. Jadi ada bukit, ada tempat yang lebih rendah. Jadi mereka orang kafir ada di tempat yang posisi yang tinggi, sahabat ada di posisi yang lebih rendah. Nah, kemudian Nabi mengumpulkan pasukan dan menyemangati mereka. Jadi menumbuhkan semangat pada mereka. Ayo, yang semangat kalian, maju. Pilihannya 2, kalau kalian mati surga, yang keindahannya sangat luar biasa, atau menang. Udah. Dan begitulah orang mukmin ketika berjihad fisabilillah, membela agama Allah, pilihannya imam mati syahid, atau kalau nggak gitu yang menang, nggak ada pilihan lain. Tapi asalkan kalau jihadnya betul-betul untuk membela agama Allah, bukan ingin nyari harta rampasan perang, nyari harta, kepingin viral, kepingin terpuji, kepingin terkenal, enggak. ولما علم النبي محمد صلى الله عليه وسلم من خرج من رؤساء الشرك فقال لأصحابه لقد ألقت إليكم مكة بأفلاذ أكبادها وأن الله سبحانه وتعالى قد وعدني النصر، فحرض الصحابة ورغبهم لما عند الله سبحانه وتعالى وشجعهم وقوى الإيمان في قلوبهم، فإن سبب النصر قوة الإيمان والمحبة التي
تملأ قلوب الإخوان في ذلك الجيش، هي هذه أساس القوة في الجيش. الله يقوي قلوبنا ويملأها محبة وإيمانا، ويقينا وإياكم شر وساوس الشيطان، ويجعل خواطرنا من خواطر الرحمن، ويبعد عنا خواطر الشيطان، ويوفقنا وإياكم لكل فعل فيه رضا الرحمن بجاه النبي سيد الأكوان. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى صحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وإن شاء الله للكلام بقية غدا إن شاء الله نتمه بسر الفاتحة. Setelah mengorek informasi dari 2 orang budak yang ditangkap tadi, akhirnya Nabi tahu ternyata pembesar-pembesar Quraisy hampir semuanya keluar. Nabi pun mengkabarkan itu, menceritakan itu kepada para sahabat, dan Nabi menyemangati pasukannya, sahabatnya, ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah telah berjanji kepadaku untuk memberikan kemenangan. Tidak usah khawatir dengan jumlah pasukan mereka yang sangat banyak, peralatan perang yang komplit, kemudian jagoan-jagoan Mekah keluar semuanya. Tidak usah khawatir, aku sudah diberi janji kemenangan oleh Allah. Nabi pun kemudian menyemangati mereka dan menguatkan keimanan pada hati mereka, karena letak kemenangan umat Islam itu ketika imannya kuat dan sesama muslim saling menyayangi, saling mencintai. Itu letak kekuatan umat Islam, bukan di yang lain. Nah, karena itu kemudian beliau menutup kajian ini, semoga Allah menguatkan iman kita dan menanamkan cinta di antara kita sesama muslim satu sama lain. Dan insya Allah kajian tentang perang Badar ini akan dilanjutkan lagi pada pertemuan berikutnya, insya Allah. ربنا تقبل منا انك تتوب علينا واغفر لنا انك توجد وتكرم يا جواد يا كريم يا رؤوف يا رحيم يا حي يا قيوم يا الله يا قريب يا مجيب يا معطي بالعطاء لا تبطي يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا ارحم الراحمين ارحمنا والمحبين من حضر برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه. سبحان ربه وجل ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.